quelqu'un qui peut vider ce qu'il y a dans la bassine grise et me l'envoyer. Ça peut faire. Tu me donnes un papier à coller entre les résultats avant que le métallo soit plus rapide. Ah, mais vous êtes bon dans les classiques. Ah, ça vous manquait. Ah, ça vous manquait.